¿Sabías cuáles son las 5 razas de perros más pequeñas del mundo? Un Pomerania pesan alrededor de 3.5 kilos y no miden más de 22 centímetros. 2 Caniche pesa entre 4 y 5 kilos y no supera los 30 centímetros de alto. 3 Yorkshire Terrier no mide más de 20 centímetros y llega a pesar unos 3 kilos. 4 Bichon Frise no supera los 4 kilos y raramente alcanza los 20 centímetros de alto. 5 Chihuahua es la raza de perro más pequeña del mundo. No supera los 2 kilos de peso y no alcanza los 20 centímetros de alto. Para más datos curiosos, sigue nuestro canal de YouTube.